بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Тахана вай дуьйцур долу дакъа: باب الحث على الأكل من عمل يده. Адам тӀекхайкхар ша куьйга, шен куьйга яьккхина йолу хӀума яар. ТӀаккха والتعفف به عن السؤال والتعرض للإعطاء. Вай стаг ларвалар нахе хӀума дехарх а, тӀаккха шена и далийтарх а, то есть гӀертар. قال الله تعالى, Дала боху: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Вай ламаз уже дина девллачул тӀаьхьа, рузба ламаз, дӀасадаржа шу, боху Дала, латтана тӀехьа, Делан диканах лоьхуш, то есть ризкъ доккхуш. То есть ризкъ даккхар иза хьанал хилар гойту вайна. Абу Абдиллахь Зубайр ибн ал-Аввам боху: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: لأن يأخذ أحدكم أحبله ثم يأتي الجبل. Шух цхьамма шен муш хьаэцна, цул тӀаьхьа лам тӀе а веана, فيأتي بحزمة من حطب على ظهره فيبيعها. ТӀаккха лам тӀе а веана, дечка а даьккхина. ТӀаккха иза дечках долу цӀов хьаэцна, шен букъа тӀе а диллина, и дӀадохкар, шен юьхь ларъеш, иза цунна гӀолехь ма ду нахе доьхучул а. Ахь дехча луш хуьлу, ца луш хуьлу, и доьхуш лелачул а гӀоле ма ду, догӀу хьала а ваьлла лам тӀе гӀойла иза, хьун юккъе гӀойла иза. Дечка даьккхина, и дечка шен ги а тоьхна хьа а веана, и дечка ме дацахь, и духкуш лелар, иза гӀолехь ду цунна, боху, нахе и доьхучул а. ТӀаккха кху хьадисо вай гойтуш дерг хӀун ду? ХӀума дехарха, вай дӀадаханчу хьадисашкахь дийцира иза дӀадаханчу дарсехь. ХӀума дехарха стаг ларвалар. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисо вай гойтуш дерг хӀун ду? Ахь хьайн куьйга даьккхинарг даар. ТӀаккха мел и нахана ахь беш болу болх и кӀезиг хетахь а, нахе доьхучул гӀолехь ду и болх бар. Масалан, дечка даьккхина, дечка духкуш лелар нахана цхьа, хӀара ву болх бу, хӀара ву лелош лелар ву аьлла хетар ду-кх. Ну, иштта хьо лелар гӀоле ду-кх хьуна, дуй, ма нахе и доьхуш лелачул а. Масалан, арахь сагӀа доьхуш волу стагала, хьуна ала хӀума хир дац стагана, дуй, цунна ала хӀума хир ду, ну, нахе доьхуш лелаш варара. Амма болх мел кӀезиг балахь а, нахана и цхьа мел лахара болх хетахь а, и доьхуш лелачул атта хьуна, и кӀеззиг ме болх боцуш, нахана цхьа атта хеташ болхий, цхьа дош ца хеташ болхий балахь а, ну, Дала хьанал бина балахь а и болх, и болх беш хьайна ризкъ доккхуш, нахе ца дехархьама. Эцу хӀуманна тӀе кхойкху пайхамар, алейхиссалату вассалам. Иштта шен хьанал ризкъ даккхар тӀехь стаго къахьегарна тӀе а нисво цо. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисо кхин мича хӀуманна тӀе нисво: хьо нагахь санна хӀума даккха ницкъ кхочуш валахь, ризкъ даккха ницкъ кхочуш валахь, тӀаккха нахе хьуна деха мегаш ца хилар гойту цо. Иштта бахьанаш ахь леладар, иза Далла тӀе болх биларна дуьхьал догӀуш хӀума ца хилар гойту цо. ХӀунда аьлча Аллахьна тӀе болх билар цхьа хӀума ду, тӀаккха таваккул ю, таваккул ю. Таваккул хьо хьайн паргӀат валар ду, садоӀар ду. Цхьа а хӀума а ца деш. Таваккул баккъал Аллахьна тӀе болх билар ду. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, Аллахьна тӀе болх буьллуш бахьанаш лелош ма хилли цо. Деккъа цхьа Аллахьна тӀе болх биллина ас бохуш, деш хӀума доцуш волу стаг а цо цхьа Аллахьна тӀе болх ца биллина. ТӀаккха иза мелхо ша шена цхьа оправданеш лоьхуш лелаш волу стаг дуй. Аллахьна тӀе болх биллинехь бахьанаш лело деза. КӀеззиг ме дацахь, къахь дехал дезаш дац. Ну, цхьа жима бахьана доккху хьайна. Хене валар, хьайна тоьар ду аьлла хеттачул. Масалан, хьуна нахана ца тоьаш дерг хьуна тоьаш хила мега, масалан. Дийнахь цхьа булка бепиг йиъча хьуна тоьаш далахь иза. Хьайна оццул хӀуманна тӀехь хьегга, къахьоьгу кхахь жимма хьоьгий дуй. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисо кхин хӀун гойту? Вообще беш болу болх и цхьа лахара ца хетар, цунах эхь ца хетар, нахана и чот ца хетахь а дуй. И ризкъ хьанал агӀор хилчахьана доккхуш. Иштта боху Абу ХӀурайрата, пайхамар элира: «لأن يحتطب أحدكم حزمة على ظهره خير له من أن يسأل أحدا فيعطيه أو يمنعه». Цунах тера хьадис ду, шух цхьаъ ван дечка даьккхина. ТӀаккха и дечка хьа а дахьаш, и дечка цӀов шен букъа тӀе а тоьхна, хьа а вина и дӀа а духкуш лелар гӀоле ма ду цунна нахе доьхучул а. Иштта пайхамар боху: «كان داود عليه السلام لا يأكل إلا من عمل يده». Дауд-пайхамар, алейхиссалам, ша шен куьйга яьккхинарг бен ца юура цо, боху. Боху, хӀун ду именно шен куьйга яьккхинарг нахе шена ца долуьйтуш, ша болх беш доккхура цо ала гӀерта иза. Нахе доьхуш ца леларе боху ду иза. وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان زكريا نجارا. Иштта Закария иза дечиг пхьар вара боху, плотник вара боху. Цундела пайхамар волушехь Закария дечиг пхьар хилла-кх иза, плотник хилла-кх иза, шен цхьацца хӀуманаш яеш. ТӀаккха дӀаюхкуш. Иштта Дауд ша болх беш, доккхуш, дӀадухкуш. То есть стага цхьа меттиг цунна яра аьлла, цо болх бичи, масалан, имам я деш стаг, цо болх бичи, цхьаболу нах цецбовлу. Кхо болх хӀун дан, деша хӀун дан деш, кхо болх беш хилча, хӀара важа бохуш, цхьа хӀуманаш дийца гӀерта. Цо болх бийр бац ахь цунна лаалуш и латтох, масалан. ТӀаккха шен доьзал кхабар обязанность ма яй цунна тӀехь, масалан. ТӀаккха цхьанхьа болх бан а беза цо, ша даккха а деза цо, нахе куьг ца кховдархьама. ТӀаккха иза дика хӀума ду иза, малхо стаг шен цхьа хӀума далахь, профессия цунна ялахь, и дика хилар бен цхьа а зене хӀума дац иза дуй. Даже дуьненан профессия ша хилар новкъа яц и стагана. ХӀунда аьлча цхьа де эшна висачу хенахь бан болх хир бу цунна. Иштта Микъдам бну МаӀди Якриб وباع عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар элира: «ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يده». То есть, адамо юуш йолчу хӀуманах уггар диканиг цо ша шен куьйга даьккхина юуш ерг ю. «وإن نبي الله داود كان يأكل من عمل يده». Баккъалла Аллах Делан элча Дауда, цо ша шен куьйга яьккхинарг юура цо. И дакъа дӀадели вай. ШолгӀа дакъа: «باب الكرم والجود والإنفاق في وجوه الخير ثقة بالله تعالى». Иза комаьрша хилар а, Аллахьан некъа тӀехь, дика некъаш тӀехь, дика хӀуманаш тӀехь сагӀа далар а, Аллахьа дог теш волуш, цунна тӀе болх биллина волуш. Цунна дозалла дуьйцур ду вай. قال الله تعالى, Аллах Дала боху: «له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه». То есть цу Далла ду стигланаш тӀехь дерг, латтанехь мел долу хӀума а де Аллахьа ду, Ӏазза ва Джалла. Аша мел луш долу хӀума, иза Аллах Дала шуна меттахӀоттор ду шуна, боху Дала. КӀезиг далахь, дукха далахь, дӀаделларг хьуна Дала меттахӀоттор ду иза. МеттахӀоттор ду хьуна уггар хьалха хьуна Дала ял яларца къематдийнахь. ТӀаккха хьуна бух дисинчух Дала хьуна беркат дарца. Иштта боху Аллах Дала: «وما تنفقوا من خير فلأنفسكم». Аша дӀалуш долу, сагӀина луш долу дика, уьш шуна шайна ду шуна боху. Иза вай дӀалучу хенахь нахана хӀума моьтту хьо, цхьа кхечу стагана дика дан гӀерташ ву хьо, да, цунна дика хуьлу цунах. Ну, уггар хьалха хьуна ду-кх цунах хуьлуш долу дика дуй, уггар хьалха хьуна хуьлуш ду иза. «وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله». ТӀаккха аша дӀалуш дерг Аллахьан дуьхьа бен доцуш дӀало аша. «وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون». Аша Аллахьан некъа тӀехь дӀаделларг, иза Аллахьа шуна бекхам бийр бу цунах. Шуна цхьа а эшам бийр бац, шуна зулам дийр дац. وقال تعالى, и бекхам хьо дуьнен чохь хир бу, и бекхам Аллах Ӏазза ва Джалла къематдийнахь бийр бу. وقال تعالى, иштта Дала боху: «وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم». Аша муьлхха хӀума а сагӀина елча, Аллахьна и хууш ду шуна боху. То есть доккха хуьлийла и, кӀезиг хуьлийла и, дукха хуьлийла иза. Мел долу хӀума дуй, ахьа луш дерг Аллахьна хууш ду хьуна боху. Аллахьна хууш ду боху, ду ша шуна бекхам бийр бу шуна боху пайхамара, Аллах Ӏазза ва Джалла. Иштта Ибн МасӀуда боху, عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: «لا حسد إلا في اثنتين». ХьагӀ шина хӀумангахь бен яц. ХьагӀ боху кхузахь дословно маьӀна дац иза шариатский хьагӀ. Термин хӀун ю шариатский? ХьагӀ бохуш дерг, иза цхьа стага хӀума дӀадала а лаьа хьуна. Масалан, даьхни долуш стаг ву иза. Цунниг дӀадала лаьа хьуна, и санна хьайна хила лаьа хьуна, примерно. Ткъа кхузахь дерг, хьагӀ аьлла леладар и хӀун ду? Сатийсар ала мегар ду, дуй? Вай цуьнгахь дерг дӀадала ца лаьа хьуна, и санна хьуна хьо хила лаьа-кх, дуй? И дика хӀума ду-кх иза. «رجل آتاه الله مالا». То есть и ши хӀума мича хӀумангахь ду иза? Аллах Дала цхьана стагана даьхни делла, «فسلطه على هلكته في الحق». ТӀаккха Аллах Дала цунна ницкъ белла цу стаганна, и дика, и Дала шена делла долу даьхни дикачу некъа дӀахьовсадан. И цхьа стаг ву, шолгӀаниг: «ورجل آتاه الله حكمة». ШолгӀаниг Дала шена хьикмат делла стаг ву, то есть Ӏилма делла стаг ву. «فهو يقضي بها ويعلمها». Эцу шена Дала Ӏилман делла долу Ӏилманца, хьикматца кхел йо цо, и Ӏилма нахана дӀа а хьоьху цо. То есть эцу шина стаганна сатийса мегар ду, да, иза хьенехчун санна даьхни далар шен аьлла. Я хьенех долчу, хьенех дина волчунгахь санна Ӏилма далар шегахь аьлла, и сатийса мегар ду. Ну, цуьнгахь дерг дӀадала а ца лууша, то есть цунна санна хьайгахь далар аьлла. Иштта. Ткъа хӀара ши хӀума пайхамар, алейхиссалату вассалам, билгалдаккхар ву гойту вайна. И даьхни делла волуш волу стаг, и Ӏилма делла волуш волу стаг, Дала цунна дика дина, и даржош валахь, и даьхни Аллахьан некъа тӀехь стаг дӀахьажош валахь. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, иштта пайхамара аьлла: أيكم مال وارثه أحب إليه من ماله. Шу вериси, наследник, цунна даьхни дукха хьанна деза шуна шайн даьхнел аьлла. قالوا, цара элира асхьабаша: يا رسول الله, хӀай Делан элча, ما منا أحد إلا ماله أحب إليه. Тхох цхьа а ма вац шен даьхни дукха дезаш бай. Ас хӀоранна шениг деза нехачул а, шен даьхни дукха ма деза. ТӀаккха пайхамара элира: فإن ماله ما قدم ومال وارثه ما أخر. Баккъалла хьан даьхни ахь дӀаделларг ду хьуна боху. Хьан наследник шен даьхни ахь дӀа а ца луш, бух сацийнарг ду хьуна, хӀунда аьлча хьо велча цара дӀасадоькъур ма дай шайн юкъахь. Иштта боху пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: اتقوا النار ولو بشق تمرة. Жоьжахатех ларлолаш, ах хурма сагӀана лой. То есть ахь луш йолу хӀума лахара хета ца оьшу стагана ду, иштта ахь дӀалуш йолу хӀума. Ахь луш йолу хӀума хьан ният ду цигахь коьртаниг, хьан ният царна да дукха мел а ял алсам хир ю хьуна. Ва ахь кӀезиг луш йолу хӀума и хурма яцахь, сагӀана яла еза дуй. Ялар кӀезиг хета ца деза, Делахь цхьана эхь хета а ца деза. ТӀаккха шена кӀезиг елахь, йоккханиг елахь, елларг дуй. Иза саг хьежа а ца веза, хӀокхо мел кӀезиг делли, я цо мел дукха делли, хӀара важа. Хьайна елларг ахь хьайоь, цунна шена ял хуьлу, цу нете хьаьжжина. То есть иштта яьлла ю иза, даже цхьа хурман дакъа, цо хьо ялсамане вигар йиш йолуш дуй. Цундела луш долу сагӀа лахара хета ца деза. Иштта Джабира баха: ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط فقال لا. Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа а цхьа хӀума дехна ма дацара цо хӀан-хӀа олуш. Вай шега дехна хӀуманна хӀан-хӀа олуш ца хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даим дӀалуш хилла цо. Иштта Абу ХӀурайрата баха: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара элира: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان. ХӀора Ӏуьйранна адам Ӏуьйренга мел долу ши малик дуссу стигалара. فيقول أحدهما, цхьана малико олу: اللهم أعط منفقا خلفا. Я АллахӀ, сагӀана хӀума еллачунна иза меттахӀоттаделахь олу цунна, кхин а даьхни лолахь олий. То есть малико деш доӀа ду иза. Ткъа малик цхьа а дина къа доцуш долу, цо динчу доӀанна Дала жоп лур ду. ويقول الآخر, вукху малико олу: اللهم أعط ممسكا تلفا. И даьхни ца луш сецош хилларг, то есть бӀаьрмециг стаг вуй. Иза цунна и даьхни талхаделахь боху ду иза, цунна буха диснарг талхаделахь боху. Цундела сутара нах хевшина, бехаш ваха хевшина ца го вайна, тӀаккха даима а ду хьуна цхьана хӀуманна тӀехь корта лозуш, шен сингаттам даима хьийзаш хуьлу иштта болу нах. Иштта пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: قال الله تعالى, АллахӀ Дала боху: أنفق يا ابن آدم ينفق عليك. ТӀаккха хӀай Адам тӀаьхье, хӀай Адам воӀ, сагӀана дӀало, Дала хьуна лур ду хьуна тӀаккха боху. Иштта Ӏабдуллах бин Ӏамр бин Ӏаса баха: أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الإسلام خير. Цхьана стаго пайхамаре хаьттира, то есть бусулба динехь уггар диканиг хӀун ду аьлла. Уггар дика бусулба дин муьлха ду, бусулба дин аьлчи, цу динехь уггар дика дакъа муьлха ду аьлла. Пайхамара элира: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. Иза ахьа миска стагана яа хӀума ялар ду, то есть нахана яа хӀума ялар ду, салам далар ду хьо хьайна вевзачунна, хьайна ца вевзачунна. Иштта баха пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: أربعون خصلة. 40 дика хӀума ду баха пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. أعلاها, эс 40 дика хӀуманах уггар лекхарниг, منيحة العنز. Иза ахьа газа, жима газа, масалан, иза цхьана кхечун лулахочун гелахь иза дӀалокху ахь. Цо оза а озуш шена цунах шура яккха. ما من عامل يعمل بخصلة منها, эс 40 диканах муьлхха цхьа, эс 40-нах цхьа дика Ӏамал еш волу стаг, رجاء ثوابها وتصديق موعودها. То есть, ял шена хиларе са а туьйсуш, Дала шена цунах лур ду, лур бу аьлла бекхамах тешша а волуша, цо и дичи, إلا أدخله الله تعالى بها الجنة. И дика хӀума дарца АллахӀ Дала и стаг ялсамане вохуьйтур ву баха. Цундела, хӀинца 40 хӀума пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 40 дика хӀума ду баха. Цу 40 дика хӀуманна юкъахь уггар лекхарниг а, ахь газа, масалан, хьан газа елахь, масалан, етт, ахь ма лулахочуьнга цхьаьнга белли-кх ахь етт. Кхорий кӀирнах хьайна бита, хьайна оза а озуш, шура а йоккхуш лелабе, юха хьалур бу аьлла. ХӀинца и 40 хӀумангахь иза оццул дукха ду-кх, и уггар лекхара хӀума лоруш ду. И хӀума дичи стаг ялсамане воьдуш хилча, цу 40 хӀуманна юкъахь кхин кӀезиг хӀумаш а ду. И 40-на юккъахь уггар лекхара Ӏамал и лоруш хилчи, тӀаккха цул лахара дуккха Ӏамалш хир ю-кх тӀаккха 40 хӀуман юккъахь. ТӀаккха мел кӀезиг Ӏамал хила йиш йолуш ю иза. ТӀаккха Ӏеламнаха хӀун боху, и 40 хӀума пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьаха хӀунда ца дина боху, цхьаъ хьаха а дина дитина. ХӀунда аьлча кхин йолу Ӏамалха стаго ша еш йолу жима Ӏамал и кӀезиг ца хетийтархьама. Даже ахь даржош долу салам, ахь, масалан, луш долу цхьа кӀезиг долу ахча, иза а хӀо 40 хӀуман юкъада йиш йолуш ду иза. Иза стаге и кӀезиг хӀума, цхьа кӀезиг йолу Ӏамал и атта ца хетайтархьама, пайхамар хьаха ца дина иза. Цундела ахь муьлхха еш йолу Ӏамал хӀо 40 Ӏамалха юкъа ян йиш йолуш ю. КӀеззиг хӀума, масалан, цхьа кӀеззиг долуш долу хӀума. Ахь и дича хьо цуьнца ялсамане, и бахьана долуш хьо Дала ялсамане вохуьйтур волуш. ТӀаккха ахь цхьаьнгга хӀума яла а елла, уьстагӀ берг, газа ерг, масалан, эмкал ерг, етт берг, шура оза цуьнга бели-кх ахь иза. Цо лела а бе, шура озош хьан бели хьуна иза. Эцунна хьо ялсамане вуьгуш хилчи, ахь юха цуьнга и дӀа а белла, хьайна хьа а ца боьхуш, сагӀина хӀума дӀалуш волчу стеган муха хир яц тӀаккха, кхин йоккха Ӏамал ю иза. Иштта Абу Умамас боху, Судайй ибн Ӏаджлану, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: يا ابن آدم, хӀай Адам воӀ, إنك أن تبذل فضل خير لك, хьайн совдаьлла ризкъ ахь дӀадалар, иза хьуна дикох ду хьуна, وأن تمسكه شر لك, и сецадар хьуна вон ду хьуна, ولا تلام على كفاف. Аса хьоьга бехк боккхур бац, хьайн доьзална, хьайна оьшуш долу хӀума ахь сацадар. Иза эцунна хьуна Дала бехк боккхур бац. ТӀаккха важа цхьа гуттар хьайн совдаьлларх тӀехь стаг сеца а деш, цхьа сутара хила лелар, цунах хир ду хьоьгара доккхур дерг. وابدأ بمن تعول, то есть ахь сагӀа лучу хенахь, хьайх лело безаш, айхьа нафакъат латто дезаш чӀагӀонна тӀера дӀа а волало. Масалан, хӀусамнана, да-нана, тӀаккха бераш, берийн бераш, масалан, иштта. واليد العليا خير من اليد السفلى. ДӀалуш долу куьг, то есть иза гӀолехь ду, то есть лекхара ду, схьаоьцуш долу куьйгалла. Иштта Анаса боху: قال: ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم على الإسلام شيئا إلا أعطاه. Бусулба дин хьокъехь пайхамаре цхьа а хӀума ма ца доьхура цо деллий бен. ولقد جاءه رجل فأعطاه غنما بين جبلين. Цхьа стаг ван а веана, пайхамаре хӀума йийхира цо. Пайхамара цхьа жа дӀаделира цунна. Шина ломан юккъехь дезаш долу жа, цхьа уьстагӀ ца белла, долу жа дӀаделла цо цунна. فرجع إلى قومه, и стаг шен къоме юха а вирзина, элира цо: يا قوم, хӀай сан къам, хӀай нах, أسلموا, бусулба дине буьйла, боху цо, бусулба дин тӀеэца, فإن محمدا يعطي عطاء من لا يخشى الفقر. Баккъалла Мухьаммада цо сагӀа ло, къеллах ца кхоьруш волу стаго санна. Къеллах ца кхоьруш волу стаго санна дӀалуш ду шуна цо, дуй, боху хӀумма а ца дуьтуш. وإن كان الرجل ليسلم ما يريد إلا الدنيا. Стаг бусулба дине вогӀур бу, бусулба дин тӀеоьцур цо дуьненан хӀума бахьана долуш бен, тӀеоьцуш доцуш. Начале дуй, шена ахча далайта, кхиболу бусулба нахана санна закат далайта. И даьхни марзлой бусулба дине вогӀур иза. فما يلبث إلا يسيرا حتى يكون الإسلام أحب إليه من الدنيا وما عليها. Дукха йоккха хан ма ца йолура цу юкъа бо, и бусулба дин цу стагана, дуьненал ва дуьнен чохь мел долчу хӀуманал дукха дезаш ма хуьлура цунна боху. Цундела Дала же изначально стаг дине веанехь, цхьа дуьненан бахьана долуш, даьхни хила, кхин хӀума хуьлийла иза, цул тӀаьхьа цунна даг чохь чӀагӀдала йиш йолуш ду и бусулба дин. Цундела дин бахьана долуш стаг дуьнен чу, дуьненан бахьана долуш стаг дуьнен, дине вар дӀатетта мегар дац дуй. ХӀумма цхьа ахча дезаш варий, хӀара дезаш варий бохуш, цхьаболу нах хуьлу, хӀумма цхьа лицемерие лелош ву, хӀара дуй бохуш. Ва хьуна муха и хӀуъа лелош валахьа, и дуьне дезаш валахьа, и дӀа а лой дине ваийта хьайн дуй. Цул тӀаьхьа сахьабаший дине бохуш бу цхьаболчеран санна и дуьненан бахьанехь баьхкинарш, царна и дуьненал юха дукха дезаш хила тарло и бусулба дин дуй. Хьан волавелча, ваха волавелча цуьнан царна. Иштта Ӏумара боху: قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم قسما. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дакъа а дина, дакъош делира. فقلت, ас элира боху Ӏумара: يا رسول الله، لغير هؤلاء كانوا أحق به منهم. Вай цхьа нахана дӀаделла цу Ӏумара боху: хӀай Делан элча, ахь царна лучурла догӀу хьенех хьара уьш тӀех хьакъ ма бара и сагӀа дала аьлла. Ткъа пайхамар элира: إنهم خيروني أن يسألوني بالفحش أو يبخلوني ولست بباخل. То есть цара шена елла выбор яра боху. ТӀаккха иза выборх цхьаболу нах ца йоьхуш Ӏаш бу шайн ийман хиларе терра, цхьаерш доьхуш Ӏаш бу. И доьхуш берш ахь елча хьуна реза хир болуш бу уьш, ца елча хьуна реза хир боцуш бу уьш. Цара хьо бӀаьрмециг ву эр ду, скупой ву эр ду боху. Шена и ца алийта, пайхамар бах ша дӀаяла еза, ша бӀаьрмециг вац. Иза и хӀума шена ца дийцийта. Цундела цхьаболу нах муха бу, и шена сагӀан хӀума ца кхаьччи, хьуна хӀума ала кийча бу уьш, дуй? Иштта нах хуьлу. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь ма-аллара, нахана юккъехь уггар вон нах Далла гергахь муьлш бу хьуна аьлчи, церан зенах нах ларлуш берш бу-кх. То есть шайн цхьа эр дар болуш, боьха мотт болуш бу уьш. ТӀаккха иштта болу нахах ларло-кх хьо, дуй, цаьрца цхьа хӀума ца хила. Цхьа ларлуш, даим ларлуш хуьлу-кх хьо. И тайпа болу нах самый Далла гергахь вон нах бу уьш аьлла. Цундела и ша бӀаьрмециг ву ца алийта, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаделла иза, дуй, бӀаьрмециг бохуш йолу цӀе шена ца тиллийта. Кхин ша церан ийман чӀогӀа долан дела, пайхамар шайн иймане баьхкина уьш. Джубайр ибн МутӀим баха: قال: بينما هو يسير مع النبي صلى الله عليه وسلم مقفله من حنين. Пайхамарца ша вогӀуш волчу хенахь иза Хьунайнера юхаверзина цӀа вогӀу хан яра иза. فعلقه الأعراب يسألونه. ТӀаккха и бедуинаша, уьш пайхамарна тӀаьхьабевзира уьш боху, цунах тасабелира уьш цуьнга доьхуш. حتى اضطروه إلى سمرة. Уьш цхьа дитта тӀетовжийра цара, тӀаьхьара ца бовлуш, пайхамаре хӀуманаш йоьхуша. فخطفت رداءه, пайхамар коч цхьана кӀохцалгахь дӀатасаелира. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: أعطوني ردائي, шен и коч хьало тӀетосуш йолу тӀехула. فلو كان لي عدد هذا العضاه نعما لقسمته بينكم ثم لا تجدوني بخيلا ولا كذابا ولا جبانا. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: хӀара кӀохцалгаш санна шуна дала шен дийнат, шен даьхни далахьара, ша шуна, масалан, дӀалур ма дара уьш. Бежний хуьлийла и, эмкалш хуьлийла и, уьстагӀий хуьлийла уьш, кӀохцалгаш санна оццул дукха уьш хилчи, ша шуна юккъехь дӀасадоькъур ма дара уьш, баха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шуна ша карор ма вац, я бӀаьрмециг волуш, я аьшпаш буьттуш, я кхоьруш. Иштта Абу ХӀурайрат баха, пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: ما نقصت صدقة من مال. Даьхнис, сагӀа даларо даьхни эшийна ма дац, баха. То есть ахь сагӀа даларо хьан карахь, масалан, ахь 1000 евро 100 дӀадаьлча, хьуна вахьа долуш-м го иза, масалан, 900 аьлла. Эшийна дац хьуна боху хьан даьхни. Иза хьуна Дала меттахӀоттор ду, и бух дисинчух Дала хьуна беркат дийр ду. ТӀаккха и ца луш виссичи, хьуна всё равно дӀа ма доккху, хьоьгара тайп-тайпана, цхьа хӀума тӀехӀотто, царна дӀадала деза. وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا. АллахӀ Дала стаг, къинтӀера волуш волу стаг сийлаллехь бен саввоккхур ма вац иза. То есть хьо къинтӀера волуш валахь, Дала хьо саввоккхур ву сийлаллехь. Эшаме хӀума дац. وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله. ТӀаккха цхьа а АллахӀ дуьхьа вахьтаьӀна эсала хир ма вац, АллахӀ Дала и хьалаайвеш бен. Цундела лакхавала гӀерташ волу стаг, куралла ян гӀерташ волу стаг муха хуьлу? О, нахана юкъахь хьалавала гӀерташ, къамелаш, хӀуманаш леладо, а на самом деле и стаг цхьаммо тӀе ца оьцу. Цунна хьалхахь цхьа даьхни да валахь, цхьа чӀогӀа стаг валахь, цхьа хӀуманаш дийца мега иза реза вархьама. Вай букъ тоьхчи, ма доггах стаг ву иза, ма кура стаг ву иза олий хета. Но АллахӀ Дала хьал ца айво иза. Цундела къематдийнахь иза хьоьшур ву дуй, жима зинтиг санна хьоьшур ву иза. Цунна Ӏазап иштта хир ду, хӀунда аьлча хӀокху дуьнен чохь цунна дезна долу хӀуманах Дала ваьккхина иза, тӀе ког боккхуш хьаша хьош дуй. Цундела эсала волуш волу стаг АллахӀ Дала, наоборот, цунна меттиг хьалаайо нахана юккъехь. Нахана юккъехь леттий, цхьа къаьхьа де дина аьлла гӀараваьлла ца хуьлу и стаг. Нахана везаш, нахана оьшуш, хӀунда АллахӀана хьалха вахьтаьӀна волан дела, скромность ю иза. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар йоккха шегахь и скромность, уггар эсала хилла, цундела АллахӀа хьалаайвина иза. Иштта Абу Кабша Ӏамр ибн Асад ал-Анмарис баха, أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, пайхамар олуш хезира шена баха: ثلاثة أقسم عليهن, баха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхо хӀума ша царна дуй бууш тӀечӀагӀдийр дара ша иза баха. То есть и кхо хӀума чӀогӀа коьрта хилар гойту цо. وأحدثكم حديثا فاحفظوه. Ша кхо хӀума дуьйцур ду шуьга, уьш дӀалацалаш баха пайхамар, лар и кхо хӀума дӀалацалаш. ما نقص مال عبد من صدقة. Ахь луш долу сагӀано хьан даьхни эшош дац, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. وما ظلم عبد مظلمة صبر عليها إلا زاده الله عزا. Цхьана стагана зулам динехь, эцу тӀехь и собаре чекхвалахь, АллахӀ Дала сийлаллехь хьалаайвийр ву иза. И шолгӀаниг ду. ولا فتح عبد باب مسألة إلا فتح الله عليه باب فقر أو كلمة نحوها. Цхьа а стаг ХӀума дехаран некъ хьайоьллур ма яц, то есть нахе доьхуш лелаш, сагӀа доьхуш лелаш, АллахӀ Дала цунна къоьлла некъ хьайоьллуш йи бай. То есть хьо нахе доьхуш лелча, хьуна хӀума тӀейогӀур яц хьуна, хьо сагӀа дохуш леларх. Мелхо а къоьлла тӀейогӀур ю боху. И кхо хӀума дагахь латтаелаш боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀун кхо хӀума дара уьш? Массаьрга. СагӀана. ДӀалуш долу сагӀано цкъа а хьан даьхни эшор дац хьуна. Хьуна дина долчу зулам тӀехь хьо собаре чекхваьлча, Дала хьо сийлаллехь хьалаайвийр ву хьуна. ТӀаккха кхоалгӀаниг хьо нахе йоьхуш лелахь, Дала хьуна мелхо къоьлла тӀейоуьйтур ю хьуна боху. وأحدثكم حديثا فاحفظوه. Иштта ша кхин цхьа хӀума а дуьйцу шуьга, иза дӀалацалаш боху. قال, элира пайхамар: إنما الدنيا لأربعة نفر. ХӀара дуьне виъ стагана ду. То есть виъ стаг ду кхолахь, хӀара йиъ категори хӀокху дуьнен чохь ехаш ю. ХӀара диъ дакъа, хӀара диъ тайпа. عبد رزقه الله مالا وعلما. Цхьа стаг, иза Дала шена ризкъ делла, Ӏилма а делла ву. فهو يتقي فيه ربه. Иза эцу шен даьхнехь, шен Ӏилмангахь Делах кхоьруш ву иза. ويصل فيه رحمه. Цу даьхница шен гергарло хӀотто цо. ويعلم الله فيه حقا. ТӀаккха иштта Делан хьакъ а девза цунна цу даьхнех, закат дерг шена тӀехь дадала дезаш дерг, обязанный йоцург. فهذا بأفضل المنازل. Иза уггар лекхарчу меттехь ву. Шен даьхни, Ӏилма а делла, цунна соответствовать деш волу стаг. وعبد رزقه الله علما ولم يرزقه مالا. ШолгӀаниг, Дала стагана Ӏилма делла цунна, но даьхни ца делла. فهو صادق النية. Ну, ният цӀена ду цу стеган. ЦӀена ният ду цунна, цо хӀун олу? يقول, олу цо: لو أن لي مالا لعملت بعمل فلان فهو بنيته. فأجرهما سواء. Цо олу, и хьенех динчун санна даьхни далара шена, олу. Шена и даьхни далахьара, и хьенехчо санна дӀалур дара ша и Делан некъахь. СагӀанаш луш, маьждигаш дойтуш, иштта дойур дара ша и даьхни. Иза цу нияте хьаьжжина ву хьуна, боху пайхамар. Иза важа хьалхарниг ял хиларгахь цхьатерра ву хьуна и ши, боху. Даже хьан ният бахьана ду, хьан ният хилчи. Цундела бусулба стага, бусулба стага даьхнех сатуьйсучу хенахь муха хила везаш ву, да, иза цунна санна даьхни далара шена, хӀунда цо санна и Делан некъа дӀахьажа. Ни цунна санна даьхни далара сан, цо санна Порше оьцур яра ас, цӀен машен оьцур яра ас, садаӀа гӀур вара со бохуш, и дац цунна ният. Ният цо санна АллахӀан некъа тӀехь дӀахьажа дан. Цундела цхьа, масалан, бехаш нах буьйцучу хенахь, масалан, дуккха маьждигаш дина, я цхьа пайданаш бина, я Делан некъа дӀахьажийна. И стаг вуьйцучу хенахь, да, иза цунна санна и даллар шен ахча, и дагатасар, и бакъ ният долуш. И шен хилча, ша иштта дӀалур ма дара иза аьлла дуй. И хилар хӀинца оццул йоккха ял йолуш хӀума ду-кх хьуна дуй. И дӀалуш волчун санна Дала ял ло-кх хьуна. И ши стаг ву. وعبد رزقه الله مالا ولم يرزقه علما. ШолгӀа, кхоалгӀа стаг мила ву, Дала ризкъ делла цунна, но Ӏилма ца делла. فهو يخبط في ماله بغير علم. ТӀаккха иза эс Ӏилма, шегахь доцу Ӏилманца шен даьхни, цу тӀехь, масалан, оьшуш, ца оьшуш дойуш хуьлу иза. لا يتقي فيه ربه. Эс даьхни хьокъехь Делах кхоьруш вац иза. Шен тӀехь дадала деза закат, ца дала деза закат, шен тӀехь йолу обязанность бен башха дац цунна. Ну, даьхни ду цунна. ولا يصل فيه رحمه. Шен гергарло ца хӀутту цо, и даьхни бахьана долуш. ولا يعلم الله فيه حقا. То есть Делан хьакъ а ца девза цунна цу даьхнех. فهذا بأخبث المنازل. И стаг уггар вочу меттехь ву бо, уггар вон меттиг цу стеган ю. Даьхни ду кхунна, цхьа Ӏилма а дац. Ӏилма бохург не обязательно учёный, но иза даьхни хьокъехь хӀун дан деза а ца хаьа цунна дуй. Цундела цхьаболу нах ма хуьлу, дуккха даьхни долуш хуьлу, ну, Делан некъахь дӀахьажош а ца хуьлу, закат луш а ца хуьлу, ур-атталла шен гергара нахаца гергарло хӀуттуш а ца хуьлу. ХӀара сан ахча долуш хьан гучубевлла хӀорш бохуш дуй. Наоборот. Гучуваьлла дера, хӀинца и цхьа хӀума ду цхьаболчу нехан, сан ахча хилча хьан гучубевлла хӀорш бохуш. Ва гучубевлла дӀало тӀаккха хьайгахь далахь. Дика ду-кх хьуна уьш ахча долуш мукъане гучубевлла. А? Ахча долуш боцуш хьуна уьш гучубовлуш бацахьара, хала хир дарий дуй. ТӀаккха: وعبد لم يرزقه الله مالا ولا علما. ДоьалгӀа дакъа муьлха ду? Стаг ву иза, шена я даьхни делла а вац иза, я Ӏилма а дац цуьнгахь. ХӀора цхьа Ӏилма карахь долуш стаг вац. فهو يقول, цо олу: لو أن لي مالا لعملت فيه بعمل فلان فهو بنيته فوزرهما سواء. Цо олу, шен хьенех санна даьхни далара цунна боху. ХӀокхо сатуьйсург мила ву, цо олу, цхьа богатый стаг ву, Ну, Делах кхоьруш воцуш стаг ву. Цунна санна даьхни далар шен бо, ша иза иштта цо хьажийначе дӀахьажор дара ша. Цо санна да зинаш дийр дара ша, цо санна къаркъа а мер дара ша, цо санна хьарам мел дерг лелор дара ша бохуш, эцу хӀуманна сатуьйсуш ву иза. Порше. Ну, Порше-м хьанал тӀехь хила йиш ю. ТӀаккха эцун ниятта хьаьжжина ву хьуна иза боху, فوزرهما سواء. Цаьршинна къа цхьатерра ду хьуна боху. Цхьатерра къа ду хьуна цаьршинна боху. Иштта Ӏаишата боху: أنهم ذبحوا شاة. Цара урс хьаькхна уьстагӀ бийнера боху. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара элира: ما بقي منها. УьстагӀ бу хӀума йиссирий вайн боху. Целый уьстагӀ бу чу веана. ТӀаккха Ӏаишата элира: ما بقي منها إلا كتفها. Цунна белшаш бен йиссина хӀума а яц. Цхьа а хӀума ца йиссина цунна, масала, тӀе хир ду, кхин дисина, кхин хӀума а ца йиссина. قال, пайхамара элира: بقي كلها غير كتفها, аьлла. То есть и вай бух йиссина йоцург, и йоцург кхин мел йолу хӀума йиссина хьуна вай бух аьлла цо, дай. ХӀара вай бух йиссина йолуш йолу, хӀара ког, хӀара белш, и наоборот вайна йиссина, и вайна бух ца йиссина аьлла цо. А дӀа мел делларг сагӀина и ду хьуна вайна бух диснарг боху, дуй. ХӀунда аьлча догахь дӀакхаьччи, карор дерг и долун дела. Асма бинт Абу Бакр Сиддикъо боху, Асма ас боху, Абу Бакр йоӀ. قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара элира: لا توكي فيوكى عليك. То есть ма хилалахь даьхни дуй, иза, хӀинца لا توكي аьлчи, цара хӀун олу, церан чу хӀума юлуш, чу хи дуттуш, чу хӀума юлуш, иштта цхьа кожах яй хӀумаш хилла цара лелош, тӀехула дӀа а йоьхкуш. Иштта хӀума дӀа ма ехкалахь боху, хьайн даьхни чу дилий дӀа ма ехкалахь, ткъа хьуна догӀу рицкъ дӀадоьхкур ду хьуна боху, дуй. Кхечу хьадисехь аьлла, кхечу риваятехь: أنفقي أو انفحي أو انضحي. ТӀаккха ахь АллахӀан некъа тӀехь дӀало сагӀина хӀума. ولا تحصي فيحصي الله عليك. Дагардеш ма лела боху. Дагардар боху хӀун ду, иштта дала сутара хеташ. Иштта делахь йиссина хӀара 10 ю, хӀара ца ло ас боху, дӀадала лууш, ца лууш. Иштта чот еш, и бух дисина дагардеш ма лела. Ткъа хьуна тӀедогӀург изза хир ду хьуна боху, дуй. ولا توعي فيوعي الله عليك. ТӀаккха я цхьана хӀуманна чу а диллий, иза ма лела боху, дуй, лардеш. И лардеш ма лела, и гуттар а дон доза той. Ткъа хьуна тӀедогӀу рицкъ лардийр ду хьуна боху, то есть хьуна хьакхачор дан, хьуна догӀур дац хьуна иза боху. То есть и боху хӀун ду, لا توعي аьлчи, ша وعاء боху пхьегӀа ю. ПхьегӀан чу иллина дӀадиллий ма хила боху ду иза, дуй. ТӀаккха кху хьадисо вайн гойтуш болу пайданаш хӀун ду? СагӀа цхьа хӀума дӀадаларна кхоьруш, и ца луш юха ма веттало боху. ХӀунда аьлча иза хьуна беркат дӀахадош ду хьайна хуьлуш долу беркат. Хьо дерриг дӀало боху ма, ца делчи, дерриг дӀало боху ма дац иза. Ахьа сагӀина хӀума делчи, хьайга далуш дерг ахьа делча, кӀезиг ме и дацахь, Дала хьуна беркат дийр ду цигахь. Иштта кху хьадисо гойту сагӀа даларан тӀекхайкхар, и сагӀа дала дезаш хилар, и дика хӀума хилар. ТӀаккха иштта ахьа динчунца Ӏамал, ахьа йина йолу Ӏамалца бекхам а хуьлу хьуна. Иштта стагана хаа деза, ризкъа цунна ца моьттучу агӀор Дала хьайн тӀедоуьйтур дуй. Да а догӀу, хийла, масалана, хьо доцуш виссичи, ахьа дӀаделчи, хьуна мичара догӀу ца хууш, хьан тӀедогӀу иза. Ну, хьайн хьакъаш лардо, хьайн доьзал чохь долу церан хьакъ эша а ца деш, масалан. Уьш нахе хӀума деха дезаш а боцуш, масалан. Ну, хьайгахь хала хьал долуш ахьа делчи, хьуна мичара догӀу а ца хууш, хьан догӀу иза. Ну, ахьа лучу хенахь-м АллахӀ дуьхьа дӀадала дезаш ду иза, даьхни. Суна цхьа хӀара хир ду-кх, хӀинца кхечахьа тӀедогӀур дара техьа бохуш, цхьа иштта и цел хилар хӀума дац, ну, коьртаниг АллахӀ дуьхьа хьуна къематдийнахь Дала хьуна ял ялар. Иштта. Абу ХӀурайрат боху: أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, пайхамар олуш хезира шена: مثل البخيل والمنفق. БӀаьрмециг стагий, сутара стаг, пис стаг, изий, сагӀина хӀума луш волу стагий цаьршинна масал муха ду хаий шуна, боху пайхамар. كمثل رجلين عليهما جنتان من حديد. Иза шайшинна тӀехь эчиган гӀагӀ, кольчуга. И санна тӀе доспехаш, масалан, тӀейоьхна волу ши стаг санна ву иза. ГӀагӀ тӀедоьхна волуш, эчиган гӀагӀ тӀедоьхна волу ши стаг санна ву иза. И гӀагӀ, иш кога тӀера дӀа охьакхаччалц хуьлу-кх церан. Иштта дац и гӀагӀ пайхамар дуьйцуш долу. Иза мел ду? من ثدييهما إلى تراقيهما. Иза накхана тӀера, хӀокху дина бухка олу-кх вай, хӀун яра, кольчуга, ключица олу цунах. Цу тӀе кхаччалц ме яц и. То есть оццул кӀезиг ду-кх иза. То есть от груди до ключицы тӀейоьхна ю хьан и щит, и доспехаш. Яккхий яц уьш, вайна обычно гуш ма хилара, яккхий яц иза. И ши стаг иштта ву, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. БӀаьрмециг стаги, сагӀа луш волу стаги. Цхьатерра тӀейоьхна ю цаьршинна и кольчуг, от этого до сюда хӀокхо хьалакхочуш. Но, فأما المنفق, сагӀана хӀума луш волуш волу стаг, فلا ينفق إلا سبغت أو وفرت على جلده حتى تخفي بنانه وتعفو أثره. Амма сагӀа луш волу стага, цо и дӀало и сагӀа, цо и дӀа мел ло, и цуьнан гӀагӀ доккха хуьлу кхин а чӀогӀа, доспехаш яккхий хуьлу цуьнан. Оццул доккха хуьлу иза боху цуьнан когаш тӀе вахьа кхаччалца, цунна даже ши куьг дӀа а хьулдеш, цунна дахлой даже ахь ког баьккхича, и ког баьккхина лар хьа дӀа а йоккхуш цо. Оццул доккха хуьлу и гӀагӀ, доспехаш, сагӀа луш волчу стеган. А сагӀа ца луш волу бӀаьрмециг стеган, цунна масал муха ду? فلا يريد أن ينفق شيئا إلا لزقت كل حلقة مكانها. Цо сагӀа ца луш саца мел до, и гӀагӀ цунна иштта чу тесна хуьлу кхуьш вовшах. И кхин а чӀогӀа чӀагӀло цунна боху дегӀа тӀехь. Масалан, наручникаш дӀатоьхча муха лахь, куьг меттах мел доккху чӀагӀло-кх. ЧӀагӀлуш, чӀагӀлуш, чӀагӀлуш хуьлу-кх, масалан. И тайпа тӀейоьхна. Цо сагӀа мел ца ло, цунна тӀехь кхин а чӀогӀа гатлуш и гӀагӀ, гатлуш, гатлуш, فهو يوسعها فلا تتسع. И шоръе гӀерта иза, шор ца ло иза. Иштта масал ду хьуна боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀа луш волу стаггий, сагӀа ца луш волу стаггий. И бохург хӀун ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта масал хӀунда далийна? СагӀа луш волу стага, и лучу хенахь хьан мелхо цхьа дог дӀадастар хуьлу цунна, и дала лууш. И тайпа хӀума ду, ахь сагӀа дӀало, цунна гӀагӀ доккха хуьлу. ТӀамехь, масалан, доспехаш яккхий хила езаш ма яй, хӀокху доспехана араваларх, масалан, когах кхета, гай тӀе кхета. Ахь сагӀа мел ло, хьуна доспехаш яккхий мо езар. Хьуна лаьа-кх и доспехаш яккхий хилийта тӀамехь. И тайпа ахь сагӀа мел ло, хьан дог дӀадастало, хьан дог паргӀат долуш до эцу стага сагӀа. Цо иштта и мел ло, Дала цунна ризкъи тӀедахьа бохург ду иза, дуй, кхин а шорта цунна ризкъ тӀедахьа Дала. ТӀаккха ахь ког баьккхичи, и дукха доспехаш яккхий текхаш хилча, ахь ког баьккхичи, хьан тӀехь эцу доспехо такхий, масалан, хьан след а дӀайоккху-кх цо, лар дӀайоккху-кх цо. Иштта хьан долу ахь луш долчу сагӀано хьан къа а дӀадоккху бохург ду иза. Ткъа бӀаьрмециг волуш волу стага, и шен дукха сутара волуш, и дала ца луш, юхаветташ, и тайпа кхин а чӀогӀа чӀагӀлуш санна хьал ду цунна, дуй, дог чӀагӀло цунна, дӀа ца далуш. Цкъа дӀадала дагадогӀу цунна наггахь, юха кхин 10 хӀума дагадогӀу цунна, и ца дала, дуй. Иштта хьал хуьлу цунна, дуй, тӀаккха кхин а чӀогӀа чӀагӀло цунна иза. Цундела шен бӀаьрмецигал чохь вуьсу и стаг. Цунна и гӀагӀ чӀагӀ ма-даллара, Дала хала до цунна и хьал, цу стеган хьал. Цундела бӀаьрмециг стаг паргӀат вехаш ца хуьлу. Суна мел гина волуш волу цхьа пис бӀаьрмециг стаг, и да ду церан, количество ю церан и даьхни. Ша дерг хӀинца цхьа типа адаман атталлин оьшуш мел долу хӀума да а ду церан, чу вахьа хин ши паргӀат хьийчхьана. Ну, ца Ӏало и стаг дуй. И бӀаьрмециг, и бӀаьргашкара дӀа ца йолу цунна сутаралла юй, дезаш, дезаш. ТӀаккха даим цхьа хӀума дезаш волу стаг сингаттамехь ма вай, иза ойланашкахь вуй, садоӀар дац цунна, синтем бац цунна. Иштта хала хуьлу цу стеган хьал. ТӀаккха и сагӀа даларан дозалла гойту вайна хьадисо. Иштта боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «من تصدق بعدل تمرة من كسب طيب، ولا يقبل الله إلا الطيب». ТӀаккха цхьана стага хурман барамехь цӀеначу даьхнех сагӀана цо хӀума лахь, АллахӀ Дала цӀенниг ме тӀеоьцуш дац. Цундела до хьарам ахча а доккхий, юха сагӀа луш хуьлу-кх цхьаболу нах. Лета а леташ, масалан, ахчанаш доху, цул тӀаьхьа сагӀана дӀало, UFC къахьа де сагӀанаш ло цо. Цо луш дерг сагӀа Дала хьаоьцуш дуй цуьнгара и тӀаккха. Цо ша даьккхина хьарам даьхни дӀацӀанвала везаш ву иза кхузахь. СагӀий, ца сагӀий дан а дац, хьуна лаахь, ца лаахь, хьайн хьарам даьхних хьо дӀацӀанлуш ву. ДӀа ца цӀанло хьарам даьхни, хьуна тӀаьхьа дуьсуш ду иза. Цундела АллахӀа цӀенниг ме хьаоьцуш дац хьоьгара. Хьанал даьккхиниг дуй, цунна ахь дӀало сагӀа, Дала хьуна хьало цунна, ял цунна дуьхьал. Цундела Дала цӀенниг ме хьаоьцуш дац. Ну, ахь цӀена хьанал даьккхина даьхни дӀаделли-кх, хьайга даллуш дерг, масала, хурман барам, хьайн 10 рублей делли ахь, 10 евро, 10 долларов, 2 долларов. Хьайга даллуш дерг ма делли ахь. А дӀаделчи, АллахӀ Дала хӀун до: «فإن الله يقبلها بيمينه». Дала хьаоьцу шен аьтту куьйгаца. «ثم يربيها لصاحبها». Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала цунна и деба до и даьхни. Муха деба до цо? «كما يربي أحدكم فلوه حتى تكون مثل الجبل». Масалан, шух цхьамма бекъа муха лелайо, иштта деба, жима йолуш дуьйниг хьалакхиош, хьалакхиош. Лам санна йоккха, масалан, дӀахӀутту эмкал. И тайпа, аьлчи говр. И тайпа Дала шуна и оццул кӀезиг дина долуш долу даьхни, аша дӀаделла долуш долу даьхни, деба а дой, дуккха хьало шуна бохург ду иза, дуй? Инзаре дукха. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, иштта аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: بينما رجل يمشي بفلاة من الأرض. Цхьа стаг эрна арахь дӀавоьдуш вара иза. فسمع صوتا في سحابة. Мархаш яра тӀееана. Оцу мархаш тура аз хезира стагана. Мархаш тура аз дуй хезира цунна. Оцу мархаш чохь аьлла долуш долу хӀума хӀун дара? اسق حديقة فلان, элира цо. Хьенех дина волуш волу стеган беш, цигахь догӀа доссаде, элира цо. Эцце догӀа доссаде, аьлла. فتنحى ذلك السحاب. ХӀинца мархаш ю оццехь. И мархаша, и аз хезира стагана, и мархаш яхана цхьа кхечу метте дӀайоьду дуй. ХӀара ма эс, и хьавогӀуш волу стаг хьоьжуш Ӏаш ву цунна тӀехь. ХӀокхунна ма хези иза. Эс хьенех, масалан, цуьнан цӀе, цхьа я Ӏабдуллах хила, я Мухьаммад, я Ӏийса, цхьа цӀе хилла цу стеган. Эс Ӏийса беш тӀе хи дотталахь аьлла, и аз хезна-кх цунна дуй. И яккхий дӀахьаьжчи, и мархаш хӀокхахь лаьтташ хилла, я цхьа кхечу метте дӀаяхана уьш. فأفرغ ماءه في حرة. Цхьа декъа тӀулгаш гуллуш долу лаьтта хуьлу-кх, цхьа Ӏаьржа тӀулгаш, цхьа декъа, масалан. Эцу метте догӀа деара боху. فإذا شرجة من تلك الشراج قد استوعبت ذلك الماء كله. Цул тӀаьхьа и хи лелаш йолу меттиг хуьлу-кх, масалан, траншеяш, разный, масалан, хи лелаш йолу. Эцу ор чу и хи деара боху, и догӀа ша долу догӀа эцу чу охьадоьссира боху. Кхечанхьа досса а ца душ, именно эцу чу охьадоьссира иза боху, и хи. فتتبع الماء. Цул тӀаьхьа и хи тӀеккъал догӀуша, иштта охьадера иза боху, Ӏовраш санна дуй, дӀа охьадедира и хи. فإذا رجل قائم في حديقته يحول الماء بمساحته. ТӀаккха хӀара и хи охьадахча, оцу стагана хаза ма хези и аз эцу мархаш чохь. Хьенехчунна беша доссалахь, доссалахь аьлла хи. ХӀара и хи охьадоцучу хенахь цунна тӀаьххье дӀавахана иза, и мича доьду хьажа. ХӀунда аьлча эс стеган кертах дезаш ду-кх иза. ХӀара вахча цхьа стаг вара боху шен бешахьа, и хи дӀанисдеш, белцана цхьанхьа ор доккхуш, вукхунахьа ор доккхуш, и хи чунисдеш. فقال له, хӀокху стага элира цуьнга: يا عبد الله، ما اسمك؟ ХӀай хьенех, хьан цӀе хӀун ю аьлла. قال, эцу хьенехо элира: فلان الاسم الذي سمع في السحابة. ХӀара ю-кх сан цӀе аьлла. То есть и цӀе эцу стаго, и ю-кх сан цӀе аьлларг, хӀокху стагана эцу мархаш юкъахь хезна йолу цӀе яра. Эцу мархаш юкъахь хилла долу оза цӀе яра иза. فقال له, тӀаккха эцу стага элира: يا عبد الله، لم تسألني عن اسمي؟ ХӀай Делан лай, хӀунда хоьтту ахь сан цӀарах лаьцна аьлла? Сан цӀе хӀунда хоьтту ахь соьга аьлла? فقال, эцу стага элира: إني سمعت صوتا في السحاب الذي هذا ماؤه. Суна эцу мархаш юкъахь аз хезира, эцу озо элира, хьенех динчун, хьан цӀе яра иза, хьенех динчунна беша а гӀой, эцце дотта и хи аьлла. Цо элира, иштта и цӀе яьккхина элира цо. فما تصنع فيها, элира цо. Иза хӀун деш ву, хӀун Ӏамал ю ахь еш ерг цу беша хьокъехь? Хьуна, масалан, оццул Дала и дика дан хьо дан хӀун деш ву аьлла хаьттира эцу стага. Эцу стага элира тӀаккха эцу беша дас: أما إذ قلت هذا، хӀинца ахь хаттар дина хилча, дуьхьал жоп ца делча ца волу со. فإني أنظر إلى ما يخرج منها. И ша беш дӀайоь ша, и хӀума хьалаяллалц собар до ша дӀайийна йолу хӀума. ХӀун хилла цхьа вайн Ӏежий хилла, фрукташ хилла, хастом хилла, стоьмаш хилла. ДӀайоь ша, уьш хьалаяллалц собар до ша, فأتصدق بثلثه. ТӀаккха цунна кхоалгӀа дакъа, треть часть, и сагӀина дӀало ша шайга. КхоалгӀа дакъа дӀало ша. وآكل أنا وعيالي ثلثا. ТӀаккха важа кхоалгӀа дакъа сан а, сан доьзало дуу, тхайн дууш чохь сацадо ша. وأرد فيها ثلثه. Важа кхоалгӀа дакъа цу беша юха хьажадо ша. ХӀа, юханехьа дӀаюьйш, и хӀумаш дедош, иштта и до ша, элира цо. Масалан, даьхних кхо дакъа до цо, цхьаъ Делан некъа дӀахьажадо цо, цхьаъ шена дуьту цо, важа кхоалгӀаниг, эцу шен беш юханехьа дӀаюьйш, и хӀума леладо цо. И хӀума дарна гой хьуна Дала, субхьаналлахӀ, эцу стагана дина долуш долу дика. Даже малика, хӀинца маликаш ма дай, Дала догӀана тӀехӀиттийна. Масалан, мехашна тӀехӀиттийна. Эцу малико цӀе йоккхуш, хьенех долчу хӀу дослахь и догӀа аьлла. Цхьаннахь кхин дуьллуш доцуш, именно эцу стагана дадеана и догӀа. ДӀаделла. Иза хӀун ду, цо луш хилла долуш долу сагӀа бахьана долуш дуй. Дала оццул дика дина цунна. Но дуьнен чохь и беш кхин дебаш дӀаяхана а хир ю цунна, цул совнаха Дала цунна къематдийнахь дийр долуш долу дика. ХӀинца и хьенех вайна мила ву а ца хаьа, цуьнан цӀе а ца хаьа вайна иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьавийцина вайна. Цундела цӀераш и яц важный, Ӏамал ю. Стеган Ӏамал ю и важныйниг. Гой хьуна, и стеган дийцар хьакхаьчча-кх вай, Масийтта хьалха хилла хир ду и дийцар, вайга хьакхаьчна цо. Цунга хьакхаьчнарг хӀун ду, хьенехчун кӀентан кӀант вара иза. Цхьа чӀогӀа дикка стеган, масала, чӀогӀа тӀемалочун ва къаьхьа де динчун кӀант вара иза бохуш хьа ца кхаьчна иза. Цуьнан Ӏамал ю-кх вайга хьакхаьчнарг дуй, цу стага йина йолуш йолу Ӏамал. Цундела действие ю, еш йолу Ӏамал, и ю важнийниг. И ю коьртаниг. ТӀаккха тӀаьххьара дакъа. باب النهي عن البخل والشح. Иза стаг бӀаьрмециг хилар, иза мегаш ца хилар, сутарий бӀаьрмециг хила мегаш ца хилар. ТӀаккха АллахӀ Дала боху: «وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى». Стаг бӀаьрмециг хила. ТӀаккха Дала бохучух шена тоам хила, шен керстаналле собар дина. ТӀаккха диканиг ялсамане, нийса некъ харц бинарг. Цунна Дала ша хало аттийр ма ю цунна боху. «وما يغني», то есть цунна къинош ша дерг цунна цу жоьжахати боьдинарг атта хир бу цу стага. Цунна, цунна даьхних и ларвийр ма вац, и жоьжахати уже чувожа герга волчу хенахь, хьан даьхнис цхьа а хьалха воккхур вац хьо боху. Цундела бӀаьрмециг хила хьо, даьхни мел чӀогӀа гулдеш хьо валлахь а, эцу жоьжахати чувожучу хенахь, дакъаза волчу хенахь цу даьхнис цхьа а кӀелхьара воккхур вац стаг. Иштта боху Дала: «ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون». Шен са бӀаьрмецигалла лардина волуш волу стаг, уьш бу-кх боху АллахӀ Дала декъала хилларш. Иштта аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «اتقوا الظلم». Зуламах, нахана зулам дарх ларло. «فإن الظلم ظلمات يوم القيامة». Нахана ахь зулам дар къематдийнахь хир болу боданаш бу иза. То есть хьуна цунах бода хир бу, хьуна и балий дер ду. «واتقوا الشح», бӀаьрмецигаллах, сутараллах ларло боху. «فإن الشح أهلك من كان قبلكم». Баккъалла а сутаралло, бӀаьрмецигалло шул хьалха хилларш хӀаллакбина шуна цара боху. Доллу умматаш хӀаллакхилла дуй. Поколениями, общинаш хӀаллакдина хӀума ду иза бӀаьрмецигалла. «حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم». Муха бира уьш хӀаллак? Вовшаха и бӀаьрмецигалла бахьана долуша, вовшаха цӀий Ӏано буьйлабелира уьш. Вовшаха цӀий Ӏано буьйлабелира уьш, Дала шайна хьарам дина долуш долу хӀума шайна хьанал дан а буьйлабелира уьш. БӀаьрмецигалла бахьана долуш. Цундела и сутараллий, писаллий, цо стаг кхиниг вен тӀе а ма вуьгу цо. И ахча дезаро, масалан, дин духку стаго. И ахча везаро, масалан, тухий стаг воь. И ахча дезаро хӀума лачкъайойту стаге. Дала хьарам дина долу хӀуманаш магадо, риба шена маго волло стаг. То есть, именно и сутараллий, и писаллой адамо инзаре къинош чу вуьгу, тӀаккха хӀаллак, вовшах хӀаллакбо цунах. Цундела бӀаьрмецигаллах ларло боху. Хьалха дӀабаханарш санна, хӀаллак ма байта шаьш. ХӀаллак ма байта шаьш боху. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.